Bonjour, j'espère que vous allez bien. Regardez avec moi. Ah, la caméra est de l'autre côté. Une petite fleur, une marguerite. Regardez, elle est blanche et jaune au milieu. J'espère que vous m'entendez bien. Je suis dans un parc aujourd'hui avec des arbres derrière. Vous voyez? Oh, vous voyez ici des chevaux. Très loin, mais ils sont là. Vous inquiétez pas. Peut-être qu'ils viendront nous rendre visite. Tout à l'heure, ils m'ont rendu visite pendant que je lisais. Par contre, là, il y a des mouches qui viennent. Ça, j'aime pas. Je préfère les chevaux, les papillons, etc. Et les petites fleurs comme ça. Les oiseaux aussi, vous pouvez les entendre. Ils vous disent bonjour. Toujours avec mes livres. Mes livres de poésie, de nouvelles, etc. Oh, il y a quelque chose qui est tombé. Ben, c'est peut-être dans les cheveux des fleurs, etc. Dites-le moi. Non, vous pouvez pas me le dire. On n'est pas en direct. Mais voilà. Attendez, j'essaye de mettre la fleur. Voilà. Est-ce que vous la voyez? Oui. Ouais, c'est pas mal. Ok, c'est pas mal. J'ai pris mon gilet. En français, on dit gilet. Vous voyez? Un peu style marinière, rouge et blanc. Très français. Mon gilet. J'ai pris ma casquette Irlande. Casquette, on dit en français. Vous voyez, je la mets comme ça. Casquette. Et est-ce que vous savez comment on dit cet accessoire? Lunettes de soleil. Ça, c'est indispensable pour les jours comme aujourd'hui. Qu'est-ce que je peux vous montrer d'autre? Bah, je vous ai dit les livres. Des livres. Mon petit sac. Voilà. Mon sac. En réalité, j'en ai beaucoup. Vous voyez pas, mais autour de moi, j'en ai beaucoup. Et voilà, j'ai mis mes habits de printemps. Coucou, on entend les oiseaux. C'est super beau. Petite lecture. Le poète s'en va de Victor Hugo. Le poète s'en va dans les champs, il admire, il adore, il écoute en lui-même une lyre, et le voyant venir, les fleurs, toutes les fleurs, celles qui des rubis font pâlir les couleurs, celles qui des pins même éclipseraient les queues, les petites fleurs d'or, les petites fleurs bleues, prennent pour l'accueillir, agitant leur bouquet, de petits airs penchés ou de grands airs coquets, et, familièrement, car cela sied aux belles, tiens, c'est notre amoureux qui passe, disent-elles, et, plein de jours et d'ombre et de confuses voix, les grands arbres profonds, qui vivent dans les bois, tous ces vieillards, les ifs, les tilleuls, les érables, les saules tout ridés, les chênes vénérables, l'orme aux branchages noirs, de mousse appesantie, comme les oulémas, quand paraît le moufti, lui font de grands saluts et courbent jusqu'à terre leurs têtes de feuillée et leurs barbes de lyre, contemplent de son front la sereine lueur, et murmurent tout bas, c'est lui, c'est le rêveur. Victor Hugo.
pas si on les voit net ou flou. Ah, arrête de tomber. C'est super beau. Mmh. Ouais. Victor Hugo, Sous les arbres. Ils marchaient à côté l'un de l'autre. Des danses. Troublaient le bois joyeux, ils marchaient, s'arrêtaient, parlaient, s'interrompaient, et pendant les silences, leurs bouches se taisant, leurs âmes chuchotaient. Ils songeaient, ces deux cœurs, que le mystère écoute, sur la création au sourire innocent, penchés et s'y versant dans l'ombre goutte à goutte, disaient à chaque fleur quelque chose en passant. Elle sait tous les noms des fleurs quand sa corbeille, mais nous rapporte avec la joie et les beaux jours. Elle les lui nommait comme eût fait une abeille, puis elle reprenait. Parlons de nos amours. Je suis en haut, je suis en bas, lui disait-elle, et je veille sur vous, d'en bas comme d'en haut. Il demandait comment chaque plante s'appelle, se faisant expliquer le printemps mot à mot. Ô champ, il savourait ses fleurs et cette femme, ô bois, ô pré, nature où tout s'absorbe en un, le parfum de la fleur est votre petite âme, et l'âme de la femme est votre grand parfum. La nuit tombée, au tronc d'un chêne, noir pilastre, il s'adossait pensif, elle disait, voyez, ma prière toujours dans vos cieux comme un astre, et mon amour toujours comme un chien à tes pieds. Victor Hugo. Et regardez derrière qui m'a rejoint. Coucou. Dis bonjour à la caméra. Ils sont deux, vous en voyez. Ah, venez vers moi. Ils sont deux, mais voilà. L'autre, il est caché, il est tout juste là. Coucou, toi. Ah bah, il a fait coucou. Je me mets un peu plus loin, comme ça vous pouvez voir, mais je sais pas si vous m'entendez bien. Bon, tant pis, sinon c'est pas grave. Regardez, j'ai un autre bouquin. Oh, coucou. Il arrive. Attendez, je peux décaler la caméra. Voilà, il est juste là. Coucou, toi. C'est super beau. Voilà, si vous pouvez voir, il y a plein de petits pissenlits qui s'envolent. Waouh, j'adore. Je sais pas comment vous voyez à la caméra. Je vous laisse profiter un peu de ce moment. Est-ce que j'ai des poèmes sur les chevaux? Attendez, pardon. Les animaux. Ah non, j'ai pas, dommage. Dommage, je n'ai pas de poème pour vous. C'est pas grave? Non, bon, apparemment, c'est pas grave. Ils sont pas très fans de poèmes, je crois. Au revoir. Ils repartent. Alors, je regarde quel poème je pourrais vous lire.
Je réfléchis. Il n'y en a pas un qui parlait de fleurs. Voilà, il y a plein de moucherons. Attention. Ah, il y a des moucherons, des fourmis un peu partout. C'est la nature finalement. Ah, c'est beau aussi, mais un peu embêtant. Et toi là, j'ai beaucoup d'insectes qui viennent. Je vais avoir plein de... Ah, sur mon pied. C'est pas très agréable. Voilà. Est-ce que vous aussi, ça vous arrive d'aller dans la nature et de vous poser tranquillement sur l'herbe? C'est vraiment très agréable juste de rester là, à se poser. Ah waouh, il y a plein de pissenlits qui volent. C'est très beau. Toujours avec moi, presque toujours. Est-ce que je vous lis un petit poème? Il y en a un que je me souviens. Oh, il y a des oiseaux vers là-bas. Comment il s'appelle ce poème? Le coucher de soleil romantique, je crois. Page 189. Faut que je regarde. Ok, pas de soucis. 189. Non. J'en profite pour vous demander, je pense que je vais mettre cette vidéo sur Love French et Love French Aura, donc mes deux, pas quatre, deux, mes deux chaînes YouTube. Je voulais oui vous demander sur Love French Aura si ça vous intéresse d'entendre des lectures de poèmes, un peu d'ASMR, un peu comme ça dans la nature. Vu qu'il va faire beau maintenant, enfin attention parce que en avril ne te découvre pas d'un fil et il va faire frais, pas demain mais après-demain et après-après-demain. Mais bon, on va vers les beaux jours. Est-ce que ça vous intéresse, des petits poèmes, etc. ASMR, lecture, tout ça? Dites-moi tout en commentaire. Moi j'aimerais beaucoup parce que c'est quelque chose que j'adore. Oh, s'il te plaît, tu peux partir? J'adore et c'est apaisant, calme pour vous peut-être et pour moi aussi. Donc voilà, j'adore la nature et j'écoute beaucoup d'ASMR. Je fais des gestes bizarres mais il y a plein de moucherons autour de moi donc vous inquiétez pas. Voilà, dites-moi tout en commentaire.
On continue avec Victor Hugo. Hier au soir. Hier, le vent du soir, dont le souffle caresse, nous apportait l'odeur des fleurs qui s'ouvrent tard. La nuit tombait, l'oiseau dormait dans l'ombre épaisse, le printemps embaumait, moins que votre jeunesse. Les astres rayonnaient, moins que votre regard. Moi, je parlais tout bas, c'est l'heure solennelle, où l'âme aime à chanter son hymne le plus doux. Voyant la nuit si pure, et vous voyant si belle, j'ai dit aux astres d'or, versez le ciel sur elle. Et j'ai dit à vos yeux, versez l'amour sur nous. Victor Hugo. Et regardez qui nous avons à côté de nous. Attendez. Pardon. Et regardez. Attendez, j'essaie de vous montrer. Coucou toi. Coucou. Oh, ils viennent tous. Attendez, je vais changer. Oula. Ah, non, par contre là, c'est mon sac. Ouh, regardez qui nous avons là. Notre ami. Coucou toi. Oui. Tu viens avec moi? Qu'est-ce qui se passe? Notre cheval a eu peur. Il est parti de l'autre côté. À bientôt. Voilà. Coucou. T'aimes bien la poésie? T'aimes bien le français? Oui. Ben, reste avec moi là. Trop mignon. Vous voyez? Je sais pas. Ouais, je crois que vous le voyez. Oh, et coucou toi. Un autre arrive. Je sais pas. Vous le voyez? Oui, il est blanc. Coucou. Victor Hugo, 1er mai. Tout conjugue le verbe aimer. Voici les roses. Je ne suis pas en train de parler d'autre chose. 1er mai, l'amour gai, triste, brûlant, jaloux, fait soupirer les bois, les nids, les fleurs, les loups. L'arbre rougit, l'autre automne écrit une devise, la redit pour son compte et croit qu'il improvise. Les vieux antres pensifs, dont rit le jet moqueur, clignent leurs gros sourcils et font la bouche en cœur. L'atmosphère embaumée et tendre semble pleine des déclarations qu'au printemps fait la plaine, et que l'herbe amoureuse adresse au ciel charmant à chaque pas du jour dans le bleu firmament. La campagne éperdue et toujours plus éprise, prodigue les senteurs et dans la tiède brise envoie au renouveau ses baisers odorants. Tous ces bouquets azur, carmin, pourpre, safran, dont l'haleine s'envole en murmurant « Je t'aime ». Sur le ravin, l'étang, le pré, le sillon même, font des taches partout de toutes les couleurs. Et donnant les parfums, elle a gardé les fleurs, comme si ces soupirs... Attention. Comme si ces soupirs et ces tendres missives, au mois de mai qui rit dans les branches lascives. Et tous les billets doux de son amour bavard avaient laissé leurs traces aux pages du buvard. Les oiseaux dans les bois, molles voix étouffées, chantent des triolets et des rondeaux au fait.
Tout semble confier à l'ombre un doux secret. Tout aime et tout l'avoue à voix basse. On dirait qu'au nord, au sud brûlant, au couchant, à l'aurore, la haie en fleurs, le lierre et la source sonore, les monts, les champs, les lacs et les chênes mouvants répètent un quatrain fait par les quatre vents. Victor Hugo. Coucou toi. Je crois qu'on m'a écouté. Pas vous, mais les chevaux derrière moi. Victor Hugo, en écoutant les oiseaux. Oh, quand donc aurez-vous fini, petit oiseau, de jaser au milieu des branches et des eaux, que nous nous expliquions et que je vous querelle. Rouge-gorge, verdier, fauvette, tourterelle, oiseaux, je vous entends, je vous connais. Sachez que je ne suis pas dupe, ô doux ténor caché, de votre mélodie et de votre langage. Celle que j'aime est loin et pense à moi, je gage, ô rossignol, dont l'hymne exquis et gracieux donne un frémissement à l'astre dans les cieux. Que ce que tu dis là, c'est le chant de son âme. Vous guettez les soupirs de l'homme et de la femme. Oiseaux, quand nous aimons et quand nous triomphons, quand notre être tout bas s'exhale en chant profond, vous, attentifs, parmi les bois inaccessibles, vous saisissez au vol ces strophes invisibles. Et vous les répétez tout haut, comme de vous, et vous mêlez, pour rendre encore l'hymne plus doux, à la chanson des cœurs, le battement des ailes. Si bien qu'on vous admire, écouteur infidèle, et que le noir sapin murmure au vieux tilleul, sont-ils charmants d'avoir trouvé cela tout seul, et que l'eau palpitant sous le champ qui l'effleure, baise avec un sanglot le beau sol qui pleure, et que le dur tronc d'arbre a des airs attendris, et que l'épervier rêve oubliant la perdrix, et que le loup s'en vont songer auprès des louves. Divin, dit le hibou, le moineau dit, tu trouves? Amour, lorsqu'en nos cœurs tu te réfugias, l'oiseau vient y puiser, ce sont ces plagiats, ces chants qu'un rossignol belle prend sur vos bouches, qui font que les grands bois courbent leurs fronts farouches, et que les lourds rochers, stupides et ravis, se penchent, les laissant piler le chêne-vie, et ne distinguent plus, dans leurs rêves étranges, la langue des oiseaux de la langue des anges. Victor Hugo, en écoutant les oiseaux. Je profite du beau temps avec les insectes. Derrière, je ne sais pas si vous voyez, non, ils sont partis. Il y avait des chevaux qui étaient là pour m'écouter parler à ma caméra. Et regardez un peu, oula, cette petite marguerite. Une fleur. Elle sent très bon. J'aime beaucoup. J'ai mes petits livres avec moi. Ils sont là. Des petits livres ici. Et ici, je suis posée, je suis bien. Il y a un peu de vent, je ne sais pas si vous pouvez voir. Voilà. J'espère que vous pouvez m'entendre parce que... Oula, là, j'ai mis la main devant la caméra. Parce que je suis un peu loin de mon portable. Victor Hugo, il lui disait, vois-tu, si tous deux nous pouvions, l'âme pleine de foi, le cœur plein de rayons, ivres de douce extase et de mélancolie, rompre les mille nœuds dont la ville nous lie, si nous pouvions quitter ce Paris triste et fou, nous fuirions, nous irions quelque part, n'importe où, chercher loin des vains bruits, loin des haines jalouses, un coin où nous aurions des arbres et des pelouses, une maison petite avec des fleurs un peu de solitude, un peu de silence, un ciel bleu. La chanson d'un oiseau
qui sur le toit se pose, de l'ombre, et quel besoin avons-nous d'autre chose? Victor Hugo.